Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсем черетлӗ пухура кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗрлӗхре тӑракансем пултарулӑх ӗҫӗнчи ҫивӗч ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Вӗсен хуравне тӳре-шарапа пӗрле шырарӗҫ. Чӑваш Енри профессионал писательсен сӳтсе явмалли хыпар-хӑнар нумай. Паллах, ҫитӗнӳсене, ҫӗнӗ кӗнекесене пахаланисӗр пуҫне татса памалли ыйту та ҫителӗклӗ. Калӑпӑр, литература анине ҫамрӑксене явӑҫтарасси, кӗнеке кӑларасси. Пирӗн культура министрӗ Светлана Анатольевна питӗ савӑнтарса хӑварчӗ. 2020 ҫулта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн чӑвашла ҫырнӑ, уйрӑмах чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесене туянма 3 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ тенӗ. Эпӗ ӗнтӗ пӗтӗм ҫыравҫӑсен ячӗпе пирӗн республика Пуҫлӑхне те, пирӗн министра та питӗ чӗререн тав тӑватӑп ку хыпаршӑн. Ку чӑннипех те савӑнмалли хыпар пулчӗ паян. Кӑшӑллӑ вирус ҫыравҫӑсене ӗҫсӗр хӑварман. Вӗсем тӑрӑшсах тӗрлӗ хайлавсем шӑрҫаланӑ. Тӑван Атӑл журналта тата уйрӑм кӗнекесем чылай пичетленсе тухрӗҫ. Анатолий Хмыт кашни ҫул тенӗ пек ӗнтӗ хӑйӗн романӗсене чӑваш литературине парнелет. Ҫавӑн пекех Денис Гордеевӑн, Казановӑн тата кунта ӗнтӗ Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул тултарнине халалласа ӗнтӗ чылай авторӑн сборникӗ пуҫтарӑннӑ сборник пичетленсе тухрӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнине халалласа историллӗ сборниксем тухрӗҫ. Литература паянхи кун та этем пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Чун апачӗ вырӑнӗнче вӑл. Пирӗн ҫыравҫӑсем ал усса лармаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Калас пулать, укҫашӑн мар, чун хушнипеле, чӗре хушнипеле вӗсем ҫыраҫҫӗ, хӑйсен хайлавӗсене пичетлеҫҫӗ, тепӗр чухне хӑйсен укҫипе кӑлараҫҫӗ кӗнекесене. Мӗншӗн ҫавӑн пек пулса пырать? Мӗншӗн тесессӗн ҫыравҫӑ вӑл хӑй халӑха кирлине туять. Вот ҫыравҫӑн халӑх пур. Вот ҫав питӗ лайӑх. Ял вулавӑшӗсенчен те ҫынсем тухма пӗлмеҫҫӗ. Кашнинчех ҫӗнӗ кӗнекесем ыйтса вӗсене вулама черет тӑраҫҫӗ. Ялти библиотекӑсене кайсассӑн тытса пӑхатӑн та кӗнекесене, вӗсем хальхи ҫыравҫӑсен кӗнекисене вулаҫҫӗ. Вулаҫҫӗ. Вот. Ман халь калама хӑюлӑх та ҫитеретӗп. Эпӗ нумаях пулмасть Шӑхасанта пулнӑччӗ. Хамӑн Шартлама ятлӑ кӗнекене тытса пӑхрӑм та, унта ал йӗррисем, унта миҫе ҫын вуланӑ-ши, хуплашки те ҫӗтӗлсе кая пуҫланӑ. Ҫавӑн пек шутлатӑп та вара, ахаль пурӑнмастпӑр иккен эпир, эпир ахаль ӗҫлеместпӗр. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Игорь Зверев, Республика.